Hola, soy la señora Groner y hoy vamos a aprender cómo pronunciar y leer el sonido de la letra U en inglés. En inglés, la letra U se llama U. This is the letter U. Este es la letra U. En inglés, la letra U tiene sonido de así. Para pronunciar el sonido en inglés, tiene que abrir la boca un poquito, no todo, un poquito. Tiene que dejar la lengua abajo y no mostrar sus dientes. Así. ¿Puede hacerla conmigo? Muy bien. Ahora vamos a practicar. A, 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 a. La letra U tiene el sonido de A en inglés. Una palabra muy común que comienza con la letra U en inglés es umbrella. Umbrella. Paraguas. Umbrella. Muy bien. Otras palabras que tienen el mismo sonido de la letra U son run. Run. Corre. Hug. Hug. Abrazo. Y cup. Cup. Taza. Muy bien. Recuerde, en inglés, la letra U se llama U y tiene el sonido de A. U says A. Muy bien. Muchas gracias por venir y aprender conmigo. Ojalá que regresan muy pronto.